Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua saudara dan saudari rakyat Malaysia yang saya kasihi. Saya mohon, jangan abaikan video ini. Saya dengan rendah hati memohon agar Anda meluangkan hanya beberapa menit daripada masa yang berharga untuk mendengar saya. Hari ini, saya tidak datang untuk berdebat, mengkritik, atau memaksa sesiapa bersetuju dengan saya. Saya datang dengan satu tujuan sahaja, untuk berbicara dari lubuk hati saya. Nama saya Technical Shabir, dan saya sedang bercakap dari kamp pelarian Rohingya terbesar di dunia di Bangladesh. Sama ada Anda bersetuju atau tidak dengan saya tetap menghormati pandangan Anda. Permintaan saya hanyalah satu, dengarkanlah message ini sehingga selesai sebelum membuat penilaian terhadap kami. Ini bukan message tentang politik atau kemarahan. Ini adalah suara seorang saudara Muslim yang tidak mempunyai negara dan telah kehilangan hampir segala-galanya kecuali harapan. Semoga Allah menjadi saksi bahwa setiap perkataan yang saya ucapkan hari ini datang dari lubuk hati saya. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada setiap saudara dan saudari Malaysia yang meluangkan masa untuk mengulas video saya yang terdahulu. Dalam masa hanya 2 hari, saya menerima lebih daripada 400 komen, dan saya membaca setiap satu daripadanya. Saya tahu bahwa kebanyakan komen tersebut mengkritik masyarakat Rohingya. Ada yang sangat menyakitkan untuk dibaca, namun saya tetap membacanya karena saya benar-benar ingin memahami pandangan dan perasaan Anda. Saya tidak membuat video ini untuk berdebat atau membuktikan bahwa sesiapa itu salah. Saya hanya berharap, apabila Anda mendengar kisah kami dalam bahasa Anda sendiri, Anda mungkin dapat memahami sedikit sebanyak penderitaan yang kami alami. Semasa membaca komen-komen tersebut, saya juga menyadari sesuatu yang membimbangkan saya. Berdasarkan pemerhatian saya, beberapa akaun yang memberi komen tidak kelihatan seperti akun milik rakyat Malaysia yang sebenar. Saya percaya terdapat individu yang telah bertahun-tahun menyebarkan propaganda anti-Rohingya, berpura-pura menjadi rakyat Malaysia untuk menimbulkan salah faham dan permusuhan antara masyarakat Rohingya dan rakyat Malaysia. Sama ada perkara ini benar atau tidak, saya dengan rendah hati memohon agar kita semua menyemak setiap maklumat dengan teliti dan tidak membiarkan penyebaran maklumat palsu memecah belahkan kita. Saudara dan saudari Malaysia yang saya kasih, ada satu perkara yang masyarakat Rohingya tidak akan pernah lupakan. Kami tidak akan pernah melupakan kebaikan Malaysia. Ketika kami tidak mempunyai negara, tidak mempunyai rumah, dan tiada tempat untuk melarikan diri, Malaysia menjadi tempat perlindungan yang selamat bagi ribuan keluarga Rohingya. Ketika ramai orang berpaling daripada kami, ramai rakyat Malaysia memilih untuk menunjukkan belas kasihan dan ihsan. Karena kebaikan Anda, tidak terhitung nyawa yang tidak berdosa berjaya diselamatkan. Karena kemurahan hati Anda, kanak-kanak yang mungkin tidak sempat melihat matahari terbit pada keesokan harinya diberi peluang untuk terus hidup. Karena sifat kemanusiaan Anda, ramai keluarga kembali mempunyai harapan ketika mereka merasakan segala harapan telah lenyap. Tiada kata-kata yang mampu menggambarkan sepenuhnya rasa syukur kami. Kami akan sentiasa mengingati segala kebaikan yang telah Malaysia lakukan untuk masyarakat kami. Semoga Allah membalas setiap rakyat Malaysia yang telah menunjukkan kebaikan kepada masyarakat yang ditindas. Saudara dan saudari Malaysia yang saya kasihi, ada sesuatu yang benar-benar meruntun hati kami. Sejak kebelakangan ini, beberapa video yang dimuat naik oleh sebilangan kecil rakyat Malaysia yang bercakap secara negatif tentang Rohingya telah ditonton dan dikongsi secara meluas di Myanmar. Video-video ini juga disebarkan oleh individu-individu yang telah lama menyebarkan kebencian terhadap Rohingya, serta menyokong atau membenarkan penindasan yang membawa kepada pembunuhan beramai-ramai pada tahun 2017. Mereka menggunakan video-video ini untuk menghidupkan semula naratif kebencian yang sama seperti yang disebarkan sebelum tragedi pembunuhan beramai-ramai itu. Mereka sering berkata, malah orang di negara Islam seperti Malaysia pun tidak mahukan Rohingya. Jadi mengapa kami perlu membenarkan mereka kembali? Jika orang Islam sendiri tidak dapat hidup bersama mereka,
Bagaimana mungkin kami sebagai penganut Buddha boleh hidup bersama mereka? Apabila kami mendengar kata-kata itu, ia bukan sekadar menyakiti perasaan kami. Ia memusnahkan harapan kami. Ia menjadikan impian untuk pulang ke tanah air semakin sukar untuk dicapai. Ia menjadi satu lagi alasan bagi mereka yang mahu menafikan hak kami untuk pulang ke tanah air dengan maruah dan keselamatan. Tolonglah coba fahami apa maknanya kepada kami. Hari ini, masyarakat Rohingya merupakan antara golongan yang paling teraniaya di dunia. Kami tidak mempunyai kewarganegaraan. Kami tidak mempunyai negara untuk dipanggil tanah air. Kami kehilangan rumah, kampung, pendidikan, orang yang kami sayangi. Kami kehilangan hampir segala-galanya. Kami tidak meninggalkan tanah air karena mahu kehidupan yang lebih baik. Kami melarikan diri karena kami mahu terus hidup. Tanpa tempat lain untuk mendapatkan perlindungan, masyarakat kami mencari perlindungan di negara-negara Islam yang pemurah seperti Malaysia karena kami percaya bahwa sebagai umat Islam, kita adalah saudara seagama yang saling membantu ketika menghadapi kesusahan. Walaupun telah melalui begitu banyak penderitaan, kami masih terus bertahan dengan hanya satu impian, bukan untuk kekal menjadi pelarian atau bergantung kepada negara lain selama-lamanya, tetapi untuk kembali ke tanah air kami suatu hari nanti dengan keamanan, keselamatan, maruah, keadilan dan hak yang sama rata. Harapan inilah yang telah memberi kekuatan kepada berjuta-juta masyarakat Rohingya untuk terus hidup walaupun bertahun-tahun menderita. Sebab itulah setiap mesej kebencian yang dikongsi di media sosial amat menyakitkan hati kami. Ia memberi semangat kepada mereka yang tidak pernah mahu kami wujud, memberi mereka satu lagi alasan untuk menafikan hak kami untuk pulang ke tanah air, dan menjadikan impian kami semakin jauh untuk dicapai. Saudara dan saudari Malaysia yang saya kasihi. Sebab itulah saya bercakap kepada Anda hari ini, bukan dengan kemarahan atau kebencian, tetapi dengan harapan. Harapan agar Anda dapat memahami penderitaan kami dan mengingati ikatan persaudaraan Islam yang telah menyatukan kedua-dua komuniti kita selama bertahun-tahun. Harapan agar bersama-sama kita dapat menghalang kebencian dan maklumat palsu daripada memusnahkan ikatan itu. Karena apabila kebencian mula tersebar, semua orang akan rugi. Tetapi apabila belas kasihan mengatasi segalanya, rahmat Allah akan melimpahi kita semua. Saudara dan saudari Malaysia yang saya kasihi, kami tidak meminta semua orang bersetuju dengan kami. Kami memahami bahwa setiap orang mempunyai pandangan yang berbeza, dan kami menghormati hak setiap orang untuk menyuarakan pendapat mereka. Kami juga tidak meminta sesiapa untuk berdiam diri. Kami hanya mempunyai satu permintaan yang ikhlas. Demi Allah, janganlah menyebarkan ucapan kebencian terhadap masyarakat Rohingya di media sosial. Fikirkanlah sejenak kemanakah kata-kata itu boleh sampai. Satu komen yang penuh kebencian mungkin kelihatan kecil, tetapi apabila ia dikongsi di internet, ia boleh tersebar merentasi sempadan negara. Hari ini, ramai orang di Myanmar menonton video dan membaca komen dari Malaysia mengenai masyarakat Rohingya. Sebahagian daripada mereka yang telah lama menyebarkan kebencian terhadap Rohingya menggunakan komen-komen ini sebagai propaganda untuk membenarkan lebih banyak kebencian terhadap masyarakat kami. Setiap mesej kebencian menjadi satu lagi alasan untuk menafikan hak kami kembali ke tanah air dengan maruah, keselamatan, keadilan, dan hak yang sama rata. Ia bukan sahaja memberi kesan kepada Rohingya yang tinggal di Malaysia, malah turut menjejaskan keluarga Rohingya yang tinggal di kem-kem pelarian di Bangladesh dan negara-negara lain. Yang paling penting, ia menjejaskan harapan kami untuk suatu hari nanti kembali ke tanah air. Saudara dan saudari yang saya kasihi, tolong jangan salah faham terhadap apa yang saya sampaikan. Saya tidak mengatakan bahwa setiap orang Rohingya itu sempurna. Seperti setiap bangsa dan setiap masyarakat di dunia, kami juga mempunyai individu yang melakukan kesilapan, dan kami tidak pernah menafikannya. Jika ada mana-mana orang Rohingya yang melanggar undang-undang, melakukan jenayah atau mencederakan orang lain, mereka hendaklah dipertanggungjawabkan mengikut undang-undang. Kami tidak meminta layanan istimewa.
Kami percaya kepada keadilan. Apa yang kami mohon dengan rendah hati hanyalah agar seluruh masyarakat Rohingya tidak dihukum atau dinilai berdasarkan perbuatan segelintir individu. Sebagaimana rakyat Malaysia tentu tidak mahu seluruh negara mereka dinilai karena kesalahan segelintir rakyatnya, kami juga berharap masyarakat Rohingya akan dinilai dengan adil. Saudara dan saudari Malaysia yang saya kasihi, sebagai masyarakat yang tidak mempunyai kewarganegaraan, kami mempunyai sangat sedikit pilihan selain terus bersabar dan bertolak ansur. Apa sahaja yang dikatakan tentang kami memilih untuk bersabar. Jika Anda melihat video-video dan membaca komen-komen kami, Anda tidak akan mendapati kami menghina rakyat Malaysia. Apapun yang berlaku dan apapun yang diperkatakan tentang kami tidak akan pernah melupakan kebaikan dan kemurahan hati Anda. Kami juga tidak akan pernah melupakan belas kasihan yang telah Malaysia tunjukkan kepada masyarakat kami selama bertahun-tahun. Sebab itulah kami tidak akan sekali-kali membalas kebencian terhadap rakyat Malaysia. Sebaliknya, kami terus mendoakan kesejahteraan Malaysia setiap hari. Akhir sekali, dari lubuk hati saya yang paling dalam, saya ingin memohon kemaafan daripada Anda semua. Jika ada mana-mana orang Rohingya yang pernah menyakiti hati Anda, menyinggung perasaan Anda, atau menimbulkan masalah dalam komuniti Anda, saya dengan penuh keikhlasan memohon agar Anda memaafkan kami. Janganlah karena kesalahan segelintir individu, seluruh masyarakat Rohingya hilang nilai kemanusiaannya di mata Anda. Setiap bangsa mempunyai orang yang baik dan juga orang yang melakukan kesilapan. Kami hanya berharap agar kami dinilai berdasarkan akhlak dan nilai kemanusiaan kami, bukan berdasarkan perbuatan segelintir individu. Saudara dan saudari Malaysia yang saya kasihi, sebagai umat Islam, Allah telah mengajar kita supaya saling menyayangi, saling memaafkan, dan saling membantu ketika menghadapi kesusahan. Rasulullah juga mengajar bahwa orang-orang beriman itu ibarat satu tubuh. Apabila satu anggota sakit, seluruh tubuh turut merasai kesakitannya. Terima kasih karena meluangkan beberapa menit daripada masa Anda yang berharga. Saya dengan ikhlas berharap agar Anda akan terus berkongsi pandangan Anda dengan penuh hormat. Saya berdoa agar melalui persefahaman dan perbincangan yang jujur, kita dapat menggantikan kebencian dengan belas kasihan. Semoga Allah memberkati Malaysia serta seluruh saudara dan saudari Malaysia yang saya kasihi. Semoga Allah melindungi keluarga Anda, melapangkan rezeki Anda, memurniakan kesehatan yang baik, dan membalas setiap kebaikan yang telah Anda hulurkan kepada mereka yang memerlukan. Semoga Allah menyatukan hati kita dengan rahmat, kasih sayang, persefahaman, dan semangat persaudaraan. Amin ya Rabbal Alamin.